Board exam o Roman script bai question paper swijaknani sanmungo khaja kwrwi jorani bagwi pha salni simi Tripura hasteo strike saklaikha TSF. Sagorok salo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o koktwma saklaikha Tripura Student Federation ni haste tangphang Hamlu Jamatia. Sal kwdwkma jora romwi Kokborok Roman script bai question paper swnamjaknani bagwi dal bidal memorandum yapharjagwi phaimani. Phiyaba abono twi mungsa saktharmung naharjakya. Waisiya wainiya o patimungno rwgwi dal bidal thaio lahar kasulaio, himbotok khlailai phailaio. Phiyaba aboni panmari tabuksa jora supungwi rwjakya. Sal kwdwkma romwi protest khlaimani yagulo phano haste hapang Tiprasa rwngswrwngnairokni o manthai tamoni bagwi supungwi rwjakya wng abono twi dal bidal swngmung achaijak. Tiprasa rwngswrwngnairokni thinang bai abo hai khe thwngwi manglak hwnwi tungphla laijak TSF ni adongrokno khobwi hasteni tongkosong lukurok. Abo hai kheno haino hai taklai bisini CBSE board amjokmungo Bengali script bai simino question paper swnamjakmani bagwi kwbangkuk amjokmung rwnai studentrokni bisingo nukjakha jwngjal. Phainai salmario CBSE board ni remchinwio rwngswrwngwi tongnairokni Kokborok amjokmung wngnani thangwi tongo. Abono rwgwi dal bidal rwngswrwngnairokni khao uansukmung tongwi mano question paper Roman script bai de wngnai eba Bengali script bai hinwi. Sagono salo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlai o koktwma saklaikha TSF ni haste tangphang Hamlung Jamatia, aboni bagwino a patimungno rwgwi phasalo Tripura hasteo strike saklaikha TSF ni adongrok. Asolo Tripura hasteni bebak Tiprasa rwngswrwngnairokno khobwi buma bupha, politician, organization, NGO tei tongkosong lukurokno phasalo khlaijaknani thangwi tongmani movement o manjaknani bagwi kobokmung rwkha. Tamoni hinmale abo Tiprasa rwngswrwngnairokni bagwi simi noya, o movement wngkha jotoni bagwi tei phainai thinangni chwrairokni bagwi. Asalo kokthum pandani bisingtwi TSF ni haste tangphang Hamlu Jamatia teibo sakha Tiprasa rwngswrwngnairokni thinang politician rok bai thwngjagwi tongkha hwnwi. Phiyaba abo hai khe tei ta thwngjak tong hwnwi pal baksa khe khorang tisanani nangnai. Nogo simino achugwi tongwi TSF rokno simino uansugwi tongkhe chuglak hwnwi sakha TSF ni haste tangphang Hamlu Jamatia. Chwng tabuk kebo bai malailiya. Borok chwng bai phaima malainai. Chini students rokni future thwngjagwi tongo. Chwng omo ma bujinai. Chwng thansa khe khorang ma tisanai. Ang public no appeal khainai, specially students. Chwng sigwi makha khwna class 12 ni CBSE board exam Kokborok bai wngna thangwi tongo. Chwng nirokni support nango. Guardians rok, nirokni support nango. Nirok support khaiya khe chini movement success wngla. Chwng jotono no koinai, students, guardian, public, political party, NGOs, social organization, student organization. Tabok tei kaisa, omo Kokborok speaker rokni simi fight ya. I will invite even non-Kokborok speakers. Omo nirokni bo fight. Nirok ma bujinai. Chwng Kokborok se saya, chwng tangwi thangnai hwnkha khe any movement success wngla. Thangnai goro chini traffic police harassment khaijakha. Bo to Kokborok sanai ya. Haiphano khaijakha bole harassment. Amo chwng ma bujinai. Boni bagwi TSF chwng jephru phano chini je phan tongsak chwng khaini tongo. Thangnai strike khaiphuru bo chwng chini leaders oro joto tongnai, jotoni case masajak. Court o thangma tongo. Chwng chini bai khaya. Guardian rok ma bujinai. Chwng nirokni bwsa, nirokni chwrai, nirokni jati gusini bai se khai tongo. And our future generation. Thangnai class 10 exam rwnai rok, borok fail se wngnai hinwi baksa sakha. Bo se pore maya bai khe swinai ba. Borokno Roman script bai phwrwngjakha. Government assure khaikha ba, borok bo uansukha. Yes, Roman script bai phwrwng phano, question paper Roman script bai wngnai. Tabok chwng appeal khainai. TSF ready tongo. TSF bwskang himnani ready tongo. Nirok loge de tong? Amo se ta question. Public, student loge de tong? Boni bagwi TSF khwna 24 March 2025 chwng indefinite strike dakhogwi tongo. Chini TSF ni wngwi chwng joto political party, joto organization, joto student organization, joto borok nirokno appeal khainai o movement no success khaigani bagwi. Chwng nogo thugwi tongwi simi TSF no simi naisagwi o movement success wngla. Chwng vision pha ready khainai. Hai phano nirokni support kwrwi khe movement bai khe success wngnai. My dear student, you should understand. Nirokni bai chwng fight khai tongo, chwng case bachai tongo. Nirok kirigwi nogo tong tongkha hwnkhe o movement success wngla. Guardian rok ma businai, chwng sikha khwna 21st March Kokborok paper 12 ni wngkha thangwi tongo. Baksa hwngwi mano, exam bahai khe rwnai, ta rwdi. Chwng reschedule khai rwnai. Chwng pal khe Tripura no hor mwchwng ma khang khe tangwi government kiri wngnai ba. Chwng TSF simi khorang tisanai haiya. Nirok public omo ma businai. Students, nirok dress kai nokhadi. Chwng loge tongo. Nirok omo ma businai. Chwng nirokni bagwi, chwng je khaima sak chini phan tongsak chwng khaino tongo. Public rok specially, we should understand, twma wngwi tong. Chini movement tangwi success wngya, 50 years nangkha tangwi. Chwng ma businai. Boni bagwi chwng jotto organization, jotto student, you may be from different community, different tribe. Khwnani o movement o participate khaigani bai chwng koinai. Tei Government of India, Government of Tripura tei both nirok directly chwng bai contact ma khainai. You may think we are very much light. Tabok chini logo o students tongo, guardian tongo, public tongo. Government of Tripura no chwng omono warn khaio. Nirok problem solve khai muchung thangkhe chwng bai direct contact khaidi. Chwng ready ni tongo talk ni bagwi. Hai phano our students should not be played again. Language no twi, question paper, subject no twi. Chini student rok tei politics ta khaijak thung. Chini student ni future mwnago ta thang thung hinwi chwng naigwi. Boni bagwi chwng TSF, chwng siring tongmaliya. Chini student ni dukho nugwi chwng ma basa phikha. Chwng appeal khainai. I appeal all the communities, all the political organization, NGO, social organization to be part of this movement. O movement Kokborok sanairokni simiya, bebak lukurokni bagwino o movement. A salni movement o Tripura hasteni bebak lukurokni chubachu nango hwnwi a movement o phai manjaknani bagwi kokthum panda khlaiwi kobokmung rwkha TSF ni haste tangphang Hamlu Jamatia. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.